Lake Akashvani Diphu. Nanglitum kadokave ta karjulong lake medium wave along pen meters 189.93, lapen FM band along pen megahertz 109 lapen 207. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen neli Bikram Teron lapen cameraman Rajesh Teron. Non nelitum karjap abang ke lake Rongmirdan ahavar pusi pulo, pu pen Matipung pen vanglo pulote, Diphu rongsopi pen kilometer 4, 5 lason abak si dolo. Nelitum Karbi Anglong Live pen ladak kevang athepi abang ke lalo. Ilitum penang an nine chu kedamtang 1996 aningkan si radio center ingpuponlo, Karlitang P A Sangma ahin pensi labangso radio center ingpuponlo. Karbi Anglong Autonomous, labangso CEM abang ke Bidya Sing Engleng bon. Halaso alanglitum si laso kangpuponlo, laso ke, laso aphi ke ASDC 1996 binakpo, laso aphi ke ASDC latum ta sorkar nangdolo. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Live pen ladak angton pen alam alanglitum radio center kosonsi operate ma, staff bang ko-an ma, lapen kosonsi ilitum Karbi Anglong arat atum aphan ha kecheng pen non pu anta kosonsi alanglitum angse angton pen kosonsi rat aphan isi message kepale ma, pen alanglitum informative message do-an, alanglitum Karbi alun barim pen chenglok, kan barim, drama pen chenglok, asitin akhei atum aphanta kosonsi alanglitum radio center pen alanglitum ase angton kepale ma, labangso aputhak ilitum chingki chethan padoji aphansi pini dak Rongmirdan labangso radio center mate Akashvani Diphu center alongsi nelitum nanghumri-iklo. Lasi ladak program executive do, akehai Jonis Rongphar, alangli pen le itum angton pen alam ilitum chingki chethan padonang lapen alanglitum studio aputhak sitame angton pen amohor enponnang. Aphrang abang ke non nelitum karjap abang ke lake Akashvani Diphu, aphrang ke All India Radio pulo, sitame non abang ke Akashvani pulo, dak abang Diphu rongsopi alongsi labangso Diphu radio center dak nangbilo. Lapen neliphi abang dak alanglitum la Hindi pensi toklo, Akashvani Diphu pulo, labang ke alanglitum office building lo, lapen lapu abang ke alanglitum studio building lo, lapen la kosonsi alanglitum monitor ma, lahai computer pen chenglok angton pen, tangte labangso video nanglitum nanglangdun-ik bom. Non neli Akashvani labangso All India Radio Station mate Akashvani Diphu labangso asai hem si dolo. Non neli arlo kedo abang ke lake program executive lo dei, alangli office arlo si dolo. Pen neli along abang ke ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, ilitum ko-an one labangso radio center along alangli kachepaduk, lapen labangso radio komantusi establish ma, lapen radio center pulote kopipi ajai mek si kedeng ponpon ma, lapen kosonsi alanglitum labangso sai arnivang alanglitum lake government binong apot labangso aron atang pen alanglitum kosonsi kachepaduk ma, athema lake atomon arve non, barla non, ningkreng non, apor atengsi alanglitum labangso sai dengponver nangji. Pokaso alam avelo dak ke, puso alam avelo. Kaike mata alert nangji dak abang ke, athema aron atang pensi labangso sai alanglitum dengponver nangji. Rat aphan abang ke angton pen pipisi parjuji ma labangso radio along sitame ilitum. Athema radio center pulote ilitum hako ke, ilitum ke tape record puta avelang hasot ke, lapen TV puta avelang, radio anchot lang. Lapen ke neli ta ning dolang, nelitum bihek angko nelipo radio, ti radio ta thepi, TV athek ne dokai hasot. La radio rot kong ahut la rongber rongthak asarpimar atum kosonsi labangso radio arlo monit asi kethap thot ma pu kaningje, lason non anta ning dolang lasi. Radio arjulo pulote ilitum ke phusar phisar atum akai lamu si ilitum mathadam. Athema laso akai ahut ke, athema nangli inglong longjon le, chutuki dam ahut sitame la radio si cheponji. Nangli hidi chotiki amur do-an sitame alanglitum la mandu along radio si rot pon kongpo lahai phu atum aphan non ta ning dover ti. Lasi non neli along do abangke ilitum ke kachinghon nai ning chethe nai, Sir Jonis Rongphar ti. Lasi alangli pen le ilitum la radio aphuthak kosonsi mentu ningkan si alanglitum establish ma pen PPC alasut kesung keboi pen chenglo angton pen alamo ilitum chingki pon nang. Aphrangsi nangliphan Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan nangli apor nangchipidun thekpo, nangliphan suri suri akardom akero pajir pon iklo. Ai, kardom ake hai. Neli men ke Johannes Rongphar pu helo. Lapen neli dak ke program executive asonsi klembom, lapen anpar sitame dak abangke neli ke local administrative head pulo. Laso asai si klembom. Lasi non ako abangke program ahin abangke neli nuvet, permanent staff abangke. Lapen neli along nangkacherapdun atum ke bang 26 ne do, casual staff atum. Lapen anparta nelitum permanent staff do, lake pu administrative ahin pen ke bang hini do. Lapen nelitum along lapusonsi contractual do, inut MTS do, inut data entry operator do, latum bang hini do. Lapen anparta engineering staff atum bang pho do. Latum ke shift duty lo hedi. Lasi la-an staff nelitum kadokave pangrum-et pen ke non bang nerkep do permanent staff lo. Permanent staff. Oi, lapen hala permanent contractual atum bang hini do. Lapen anparta casual announcer lake arnivang si, latum abangke program asai lo klem. Latum le bang 26 do non. Aphrang ke bang 32 do. Penang kesung katora osomar kachopathe. Penang atum abangke kaprek asai masi latum non ke bang 26 abangke lake achiklo anvang si klembom lo latum. Lapen program alam chethan nam nang. Oh, kalang. Akashvani Diphu pusi non e pulo. Aphrang ke All India Radio Diphu. Laso nangkelar abangke lake tuning pensi nangkelar. Lake Prasar Bharati Act ateng pen lo. Lasi Prasar Bharati Act ateng pen ke Akashvani pu nangji. Amatsi halaso ateng pensi nelitum la signboard ahui ta officially anta Akashvani pusonsi pu. Lasi aphrang ke All India Radio Diphu pu adim abang non ke Akashvani Diphu pusonsi nelitum ningje nangkok lo. Lasi la Akashvani Diphu lo, All India Radio Diphu lo, labangso a station lake LRS pusi pulo, local radio station. Oh, acha. Lasonsi pu. Lasi labangso a radio station lake binong-et ke medium wave transmission. Medium wave sitame kilowatt isi vet lake. Lapen non piju piju pen la Covid aphrang lo. Covid nanglele aphrang ningkan hini kethom aphrang ke nelitum la medium wave abang ahok averem. Ahok averem apotsi nelitum chingkilo, akehoi atum pen ladak nelitum North East Zone ke a zone puthak et. Dak ADG do, Additional Director General. Engineering ahin pen latum pen chingkilo chethanlo amatsi FM vanlo. 100 watt FM. Dak pulo. Lapen non aphi la pining lo, thang Jangmi niphai 28 arni abangke man kedo lo, itum adet kachinghon nai a Prime Minister akehai Narendra Modi ahin pensi hu Delhi pensi nangpulo laso arni. Laso arni kangpu ke 100 a station si kangpu nai seta laso arni por aphai abangke 91 mate 91 stations. FM ingpulo. Halaso kangpu arni abangke itum Diphu ta dolo dak. Lasi hadak penang kethe keding nelitum ADG ta dolo, lapen nelitum a, itum kachinghon nai dak MP ta dolo Horen Sing Bey, lapen itum a CM atum ta dolo, lapen Team Karbi Anglong atum ta penang nangchetonglo, lapen rat det atum hedi. Lasi FM kimi lo labangke. Oh, acha. Lasi labangso FM mi a rat atum ta penang karju atum ke chinipo tahai lo. La frequency abangke 100.9. 100.9 a megahertz lo. Labangke akimi lo. Lapen aban non dolang hala ta 207.7. Labangke aban abang lo. Hala ta 100 watt anchot hai. La hini ta 100 watt. Lapen anpar sitame, Diphu pen anpar sitame itum Karbi Anglong along, Bokolia along isi do. Hala abangke Langsomepi a block along, BDO office alongsi do, hala ta 100 watt lo. Lake Bokolia alongsi do. Acha, acha. Unmanned FM lo hadak ta. Lapen isi abang Hanjanglangso. Hanjanglangso ta pulo, Khoriajan pu ta pulo. Oh, kalang. Hadak ke irrigation office alongsi hadak do, hala ta 100 watt lo. Lasi pudam-etlo tangte unmanned FM hini do, lapen ako ladak abang ke LRS ke Diphu lo. Lapen anpar sitame Hamren along ta kebi aphan chingki chingvai bom. Laso alam sitame survey akam pini hui klembom hadak ta radio station kebi aphan hedi chingvai bom. Lapen Diphu a radio station ke non an ke pini an ke ningkan 26 sose lo ho. Ningkan 28 dambomlo. Lasi la 1996 aningkan Thangthang niphai phli arnisi labangso radio station ingpulo. Halaso abang ke FM avelang, sitame medium wave. Medium wave la 1 kilowatt. Dei. Lasi la halaso arnisi Thangthang niphai phli arni, non ke karlitang pu nangkoklo, halaso ke man kedo kapachini lapen kapachethang minister, I&B minister. Ake hai Purno A Sangma. Alangli ke India Parliament along a speaker ta, Lok Sabha speaker ta kemantang abang pulo. Non ke alangli ke Meghalaya Chief Minister, non kedobom Meghalaya Chief Minister pulo, Conrad Sangma, Conrad Sangma pulo. PA Sangma si I&B minister kedo ahutsi alangli vangsi nangpulo. Lapulo. Lasi hadak nangpudet pen pini an abang ke ningkan 26 soselo ladak. Lapen halaso abang ke dak staff avepin. Ladak infrastructure ta building do, lapen kedo a quarter ta kadokave chokchepin lang. Tangtip tanglo. Me lang avelang thangta. Amatsi nelitum Guwahati pensi staff eva. Neli dolo lapen ASD do, halaso ke Assistant Station Director pulo, program staff ke nelitum bangphli. Halasi halatum an ke retire thailo. Halatum an abang ke ASD pu abang ta Dinesh Chandra Das, alangli ke ASD lo halaso, alangli ta retire-etlo, lapen inut ke Rajen Sharma pu do, alangli ta retire-etlo. Lapen duty officer lo Gokul Kosari pu, alangli ta retire-etlo. Lapen non halaso bangphli angbong ke neli anchotlo. Acha, acha. Non neli sitame retire aphan chiklo ni. Lason lo jo. Lasi nelitum program bangphli ahin pen lapen halaso ke engineering staff atum le bang nerkep do. Guwahati pen eva. Lapen halaso ahut nelitum pudamlo tangte la boundary han ta avelang. Lapen anpar sitame kangni adim suki ta ave, thang ta ave. Nelitum kabebe ta lapusonsi la office floor alongsi nelitum lasonsi bebe rui. Ajo loplo tangte ana chotun ta pu angtan si chotun lasonlo. Halaso ta di. Lasi sung-o halaso. Nelitum lang pini vida sungpik. Si so radio station lasi pini an abang ke ningkan 26 amang thekdet pen ningkan 6 soselo. Lapen program abang ke nelitum ladak halaso ahut ke Assamese pensi dam nangji pulo. Oh, ha kecheng ahut. Ha kecheng ahut. Seta neli halaso abang nelitum a station director lo, MK Singh. Alangli Manipuri monit, alangli retire-etlo. Lapen inut abang do assistant station director Subin Bedi, alangli ta chevoi-etlo alang. Lasi alanglitum aphan pudunlo. Ladak ke Karbi si majority apotsi, Karbi alam pensi nangji. Neli labang pudun thiplo. Lapen census pen Diphu along komatsi majority ma, lahai census haihui ta pilo jatlo, Delhi pen approval enlo, lamatsi ha so arni pen, ha kecheng arni pen. 1994, 1994, Thangthang, 1996. Diya itha, 1996, 1996, Thangthang niphai phli arni pen non an sitame Karbi alam pensi kadokave la announcement hui padamlo program abang ke. Ha so arni pen. Lapen program abang nelitum lason helo. Lapu radio karju tevar phlep abang ke joike. Arju te ingke phlep seta nelitum akam keklem asai keklem ni abang dopik. Lasi nelitum ladak lahelo ho, nelitum program schedule lo, labang ke, laso schedule lo ho. Lasi la adap abang ke nelitum schedule abang ke porphai pho ra phokep ra kethom. 5:53 lo tangte nelitum signature tune pupo. Nelitum la All India Radio laso signature tune hedi. Lake kerotpo. Hala. Kalang lo, lang, kalang lo. Lasi halabangso a signature tune ta inu hedi, Jihudi amonit. Oh. Jew amonit. Halaso Jihudi amonit si halaso signature tune he. Oh. Alangli si halaso kopilo ma ho kabonda tekang. Oh. Halaso aningkan pini anta rotbomlang. Lasi halaso signature tune si non anta netum rotbomlang. Laso pangchengpo la 553 chengpo. Lapen adap a-transmission lo, laso pen jutdetlo pulo tangte nelitum adap porphai 10 lo pulo tangte adap a-transmission ke jutlo. Oh. Transmission hini. Kethom pu nangkoklo, isi abang ke laso pen jutdet aphi lo pulo tangte porphai 10 pen ke nelitum lapusonsi Mumbai pen apacheta. Vividh Bharati ajai mek si nelitum chengthupo. Oh. Lapen la chengthudet te Vividh Bharati program ha porphai 2 an. Porphai 2 an lo tangte nelitum Delhi pen apachetak ladak news do, birta do. Do, do. Isi abang ke nelitum porphai 2 abang ke lake Dopahar Samachar, Hindi pen lo. Dopahar Samachar. Lapen ako 2 pen ra minute 15 abang ke lake Midday News in English. English pen lo labang ke. La jutdetlo pulo tangte nelitum porphai 2 ra minute 30 pen ke puthot Vividh Bharati program relay thupo. La Vividh Bharati la program lake Mumbai pen he. Mumbai pensi pacheta. Lasi nelitum labangso program kejutji ke ha porphai 3 ra minute 45 lo pulo tangte nelitum hala Vividh Bharati program ingthan thusi, anke porphai 3 ra minute 45 ke Guwahati pen apacheta Karbi program nelitum relay dunthupo. Oh. Lake minute 45. Porphai 3 ra minute 45 pen porphai 4 ra minute 30 an. Apor ke laso ateng lo. Laso apor ateng lo nelitum. He mane asap ta. Asap ta pu kali lo. Pu longle lo. Pu longle lo. Lason non neli nangpaklang laso schedule ateng lo nelitum. Lake, oi, la majok ta announcer atum sitame. Oh. Lapen majok le pu pusita he. Oh. Jongsi laso dak angbong ko pine emergency, pine Prime Minister lam ningjeji, President lam thanji pulo tangte nelitum hala program ma ingthan thusi. Oh, President atum ma live a Delhi pen apachetak pithupo. Oh. Lapu kali pulo tangte hedi. Lata nelitum aphan instruction nangji anta. Laso instruction abang ke Delhi pen. Lason son apor, la-an apor abang ke, lason President a speech damji, Prime Minister lam jaiji det aphan pusitame, hatum order vanglo pulo tangte nelitum hedi larpo. Jongsi ave pulo tangte laso nelitum kaselam laso ajai mek ateng si dampo, la non neli nangpaklang laso ateng. Lapen lake Vividh Bharati lo lapen la nelitum in-house program pulo. Puthot arni kangsam program nelitum kecheng ke lake porphai 4 ra minute 30 pen. Porphai 4 ra minute 30 pen la nelitum chengthusi ajo labangso nelitum ajai mek kejutji ke porphai 11 ra minute 10 lo tangte nelitum kejutlo. Ladak ke kapijutji ke porphai 11 apor ke ajo porphai 11 apor ke Hindi pen news doji minute 5. Lapen porphai 11 ra minute 5 pen ke English a news doji minute 5. La news hini jutdetlo pulo tangte nelitum a transmission ke arnisi a transmission ke kejutlo. Apor ke ko-an? Apor abang ke porphai 11 ra minute 10. Oh. 11:10. Oh, PM lo tangte nelitum, oh, ingsamripo. Ingsamripo. Lake close po, nelitum close po, lapuson hedi. Oh. Lapen anpar sitame radio alam kachinine abang lake program lo. Oh. Lapen nelitum dak lapusonsi program kosonsi keklem ma pulo tangte nelitum ladak ke lun, lam, lapen jutang, jubat, lapen kaprek kaprek hedi. Pine hirjir pusitame, tomoso, tomohoncha pusitame, riso nimso, tomohon pusitame, kapathu abirta pusitame, katiki kanghoi pusitame, la komat ma kethek atum aphan. Latum keklem prekjek, kedam prekjek pulo tangte latum aphan vanpo. Vanpo. Nelitum aphan hedi, latum aphan contract issue po, arni pathik po, latum aphan recording po, recording det talent nelitum lapu male kerot phiji kali. Latum aphan arnisi ni padak pen hedi, nelitum latum a program abang edit la. Edit et jat elo pulo tangte nelitum schedule po, ansi nelitum rotpo. Oh. Lapusonsi keklem, latum aphan ha. Latum aphan live stream ke kali. Live ke kali. Oh. Latum aphan nelitum hangpo. Oh. Lapen latum aphan nelitum recording po, interview pusita, lapen lamthe pajai pusitame pathanji puta, kaningje hu chokche ta tahai mene. Di, lasi la kadokave edit et po, ingthan et jat elo pulo tangte, nelitum ajuthupo, o choklo pulo tangte, ansi nelitum la rotji. Lapusonsi keklem. Arni lapen apor pathikpo. Lapen hala nang lamthe lamjir pusitame lun ta nangkethap atum aphan sitame nangtum alamjir, alun, alam pusitame lan lan arni rotpo. Nangcharjudunnon pu nelitum message ta dopo, phone pen sitame pachini thupo. Pachinipo. Anke halatum ta nangkacharjudun thekji aphan. Lapen rat atum ta nangkarjudun thekji aphan ke nelitum labang ke highlight piponbompo. Lapusonsi nelitum lapusonsi keklem program abang ke. Program. Te la sonni ahormu nangthan-un tha la, jasemet ke non ke a-apps mata dolo. Pulote rat aphan kosonsi kopipi si a-apps en nangji ma. So aphuthak nangthan. Nelitum lake All India Radio Diphu ke lake live streaming ta dolo. Live streaming pulo tangte lake kejoike pen ke labang ke nelitum la Play Store along dam nangpo. Play Store along damlo pulo tangte haladak News on Air pu type nangpo. Oh, News on Air. Oi, News on Air pu type lo tangte hadak Prasar Bharati app pu nangklangji. Oh, to lasi. Pura. Oi, oi. Lasi la neli dak Play Store along dampo. Oh, zoom tha. La Play Store along damlo pulo tangte la Play Store lo, Play Store along dak berlo pulo tangte. Dei. Lapu Play Store along neli berlo pulo tangte dak neli berthupo hadak, laso search pu along neli berpo. Dak abang ke neli type thupo News on Air. News on Air thalang. News on AIR. Dei. La non neli berlo ho, dak News on Air nangklang-etlo berlo. La ber-etlo pulo tangte ke nangklangpo ladak. La nangklang-etlo. La nangklang-etlo dak ke News on Air, Prasar Bharati puji app puji. Oh. Oi. Ladak neli open nangpo ho. La open lo tangte ke la vangpo. La vanglo tangte install nangpo hedi. Install detlo pulo tangte, install det aphi pulo tangte dak live radio puji. Live radio, anke dak view all pu doji. Lapen isi abang ke damthupo live TV view all pu. Lasi non ke radio si arjuji pulo tangte, ladak live radio pu along dam nangpo, anke dak view all pu berlo tangte, la nangcheklangpo. Nangklangdetlo pulo tangte, anke ladak alphabetical order do. Dak national news doji, external news doji. Anke ilitum ke Andhra Pradesh nangklangpo, Arunachal, anke ilitum ke Assam mati di, A alongsi dolo. Dak Assam along lo pulo tangte, dak zoom te chinipo ho, ladak ke Dibrugarh pu di, Diphu pu ta do. Lasi neli, Diphu abang do. Oi, Diphu along dolo, lasi neli ke Diphu si karjuji ke. Lasi Diphu along neli berpo. Diphu along berlo tangte, anke la ase nangklanglo anke. Neli ase abang pathepo dak. Laso app ke nangli konat ma nangli kedo. Oh, Thailand non, Mumbai Thailand non, Mumbai non, Karbi Anglong atok non, konat ma nangli mobile network kedo. Lapen internet dolo pulo tangte Diphu labangso live streaming abang ke arjulongpo. Radio cheponpe pin sitame. Hai. Lapen hala gari along bang pupe sitame la mobile along ke laso app keram pen nangli nohok le dono. Pini neli ha Delhi si do pusita Karbi ajaimek arjuni puta labangso app keram pen arjulongpo. Lapen pini ke neli ha Thailand si juda. Thailand pusitame nangli program pini ke rotpo pusita nangli hadak pen ta labangso app keram pen nangli arjulongpo. Sita hadak nangli kedam adim ta internet avarsai lapen mobile network lapen la abang do nang. Laso app pen abang ke akejoi ke lalo. Lasi neli Karbi Anglong Live kerang rat atum pachini pon kangtung ma lalo. Ilitum ke non ke radio abang penang an ilitum hiti burwa along damde asonsi thek ponlong. Online pine order me la Philips ta ho pine lapen radio le do pusitame non ke rare pik anlo. Lasi labangso radio ili chepontan an ke long, mane si kadure ason dokok titi. Lasi radio app jongsi ilitum download ji la mobile Play Store along dam nangpo. Lapen hadak damsi ilitum la ilitum Karbi Anglong labangso Radio Diphu Center abang ke nangtum angton pen ilitum arju ponlongpo. Lapen isi alam, kaprek kaprek, non dhorok Delhi Mumbai pen la nangkerot abang ke penang an atum mane lun along punon, aban alun punon, mate hirjir punon, asitin along sitame isi public atum aphan isi by telephone alanglitum isi a-number radio center pen alangtum share po. Labangso radio apor isi apor abang thik ponpo, laso apor ateng pen alangtum la request dun nangpo, choningri dun nangpo, mo irui abang ke neli amuka alun jirsi arju ingtung lapen labangso alun kepalu kerot ahut nelitum kachiningri pon abang ke amuk amuk arong pen, lapen neli men lason, neli hem sor lason, lason, lason pu chethan long. Lasi dak abang ke labangso avarsai. Oh, labangso avarsai non nangli kipu ahok alam lo. Laso avarsai ke aphrang abang padolo. Sitame la nelitum lason console abang hedi. Memedet laso console abang hedi. Amatsi non akimi a-console nelitum laso asai keklem puthot kechengthui aphansi non chingki chingvai bomlo. Kedamtang achiklo neli Guwahati meeting kedam ahut sitame laso alam abang ke place dunlo, chingkilo. Lasi nelitum along console nanglelo tangte. Phone in console pu. Lasi halaso console nanglelo pulo tangte nelitum la mobile pen labangso kachiningri avarsai ta nelitum prapjin pen nelitum chengpo. Oh, lata. Lasi nangdeng-etlo kadokave ta. Lapen latum nanglopo. Latum mo nam-et jat-etlo pulo tangte nelitum aphan nangpachinipo. Anke nelitum dak install detlo pulo tangte anke laso nelitum mobile a-number pipo. Nelitum hedi halaso mobile along latum he message text nangpo, nanglo nangpo. Kopi alun ma kachiningriji. Anke nelitum halaso ateng pensi nelitum alun abang ke rot pipo. Labangso abang ta non prapjin pen lata dothupo. Labang ta. Lapen ako Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini pon kangtung abang lalo, alangli ke executive program ahemphu lo, dak ke founder pule pudamte ta heno nilo. Athema chu kedamtang 1996 aningkan si labangso Diphu labangso radio center abang ingpu ponlo. Lapen halaso ahut mane ase kethapcheng, radio center along ase kethapcheng ke ilitum manpeng kedo, ilitum kachinghon nei, ning kachethenei, Professor Rongbong Terang mate Padma Shri alangliphansi ase kehanglo pen ahem damsi. Labangso aputhak nangthan-ik. Oh, labangso aputhak ke halaso ahut ke nelitum chingvailo. Lasi inut Padma Shri halaso ke nonke banghini lo, Padma Shri nonke kelong ke. Halaso ahut ke sar anchot lang. Lasi la sorkar pen manpeng nongnam kipi kethenei lo ilitum Karbi Anglong ke. Lasi halaso ase le padam nang. Amatsi nelitum sar aphan halaso ke landline mobile avelang. Lasi alangliphan nelitum damlo, chingki damlo, ahem an damsi nelitum record damlo. Record damsi, lasi la P A Sangma, alangli dak porphai kethom apor dak vanglo, lapen nelitum halaso alangli phita ingtipdet pen, ribbon ingtipdet pen, lasi feather pidamlo, special transmission padelo. Lasi la special transmission kedo ahut abang ke sar alam jaisi. Nelitum kerot paphrang chenglo tang Diphu abang ke. Lun lam pu ta kali, alangli. Ase, oi, oi, alangli isi la ahirjume. Ahirjume. Ahirjume rat aphan kachoro, sorkar aphan kachoro, kadokave labangso station ke pini pen ke dak Diphu ke chenglo pu. Halabangso ahirjume alam jaisi kerot paphrang chenglo la special a program ahut abang ke. Laso aphi ansi arni kangsam porphai kethom ra minute 30 apor pen ke program ajai me kechengthu. Lapu. Halaso kecheng ahut abang ke sar alam jaisi kerot paphrang chenglo. Halaso abang. Lasi lalo joike kali, halaso ahut abang 90s ahut ke ilitum kadokave ta chinilo. Halaso ahut ke mobile pen internet pu ta la-an facilities avelang. Halaso ahut ke lasi alangli Rongphar sangho sitame penang an alangli kachepado ajoine. Halaso ahut kecheng ahut ke itum ke ladak ke radio center ke Assam along ke Shillong, Guwahati. Shillong. Halaso ahut ke Shillong si ilitum Assam capital dolang. Okay, 1948 aningkan. 1940. 1948 aningkan, koploma Jakhong niphai isi. Si kechenglo. Lasi non ke latum station hini tarta ke ningkan 75 pleng-etlo. Lapu ja. Nah, Bharat swadhin det aphi si 1948 aningkan si, Jakhong niphai isi. Na, Jakhong niphai isi si labangso alanglitum radio center ingpu ponlo. Si ladak sitame 1996 aningkan pen ke non alangli ke non chiklo jonni avelo, alangli ke retirement si dampo. Sitame alangli penang an chepaduksi, athema hala kecheng ahut ke dak ke Assamese pensi angton pen alam padamji alam do, sitame dak ke localize lo ke, kadokave population pen langdamlo pulote, majority ke Karbi akhei binong amatsi Karbi alam pen nangvek nangji pusi alangli bor-idun apotsi pini abangke dak radio, Diphu Radio Center abangke Karbi alam pen loksi ilitum arjulongbomlo. Lasi non abangke ilitum office kosonsonsi nanglitum mane working hours pen chenglok, bang ko-ansi staff do ma, lapen office kosonson ma, room arlo kosonson ma, lapen nanglitum studio kosonson ma, la angton pen nangli nang. Sitame labangso aphrang non abangke hala ove chuprek chu pu pote di. Muhet ke hala isi lo, live stream lo. Sitame netum All India Radio Diphu ke hala det de lapen anparta lahai along sitame long-ikji. Nang zoom det no hedi ho. Zoom tha, coba. La zoom detlo pulote chinipo, ladak abangke isi abangke netum Facebook page along ta do. Oi, Akashvani Diphu pu helo. Facebook page along abangke. Oi, hadak Facebook sitame page do ma? Oh, do. Dak nelitum la ason ason pine interview lapen ason ason ajai mek pulo tangte hadak ta langdam longji. Lapen Twitter along ta do. Twitter along ta @Akashvani Diphu pu. Netum Twitter along account lo. Lapen YouTube along sitame longji. YouTube along sitame @HelloAkashvani Diphu. Labangke nelitum YouTube channel lo. Lapen anparta Instagram do. Instagram abangke @Akashvani Diphu lo. Lapen anparta News on Air ke mo ilitum chethan-etlo. Oi, labang News on Air. Lapen anparta WhatsApp. WhatsApp along sitame ason ason kopine pulo tangte hadak ta longji. Lapen telephone number ke la zoom detlo tangte la 9476880085. Lahelo netum WhatsApp number. Lalo pulo tangte, oi, Diphu kadokave ke nangchinidunpo dak ta kosonsi kam keklem ma jat ma. Lalo, lalo. Non abangke netum ladak staff abangke program abangke neli nutvet anchot. Program staff abangke. Lapen netum kadokave bang nerkep do. Lapen engineering staff le bang pho do. Latum. Lasi arnisi arni netum batai kethom latum kachelar do, la bang pho atum pensi latum pu chelar voilo. Lapen administrative staff lo. Kadokave ajai mek ason son di. Keklem atum ke banghini do. Inut ke UDC do. Lapen inut MTS do. Peon do. Lapen contractual le banghini do. Inut data entry operator lapen inut abangke MTS. Lasi latum pensi nelitum kam klem raprap. Lapen anparta la casual announcer lo, la program nangkejaidunji, program kosonsi arnivang, adapvang, ajovang keklemji atum abangke lake kadokave non aphrang ke bang thomkep ra hini do, non ke la bang ingkoi ra throk do, latum ke kaike arnivang masi sai nangcherapdunlo. Nelitum a-staff ke lapu la anchot lo. Tangte ilitum la. Oi, labangke non ke nelitum neli office room lo labangke. Oh, ho. Lang, lang, lang. Laso room abangke non ilitum office room dam nang. Dam. Dam. Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nelitum paklangponpo Air Diphu Studio. Labangso studio along alanglitum kosonsi engineering store room pen chenglok, account administration section pen chenglok, meeting room pen chenglok, kosonsi alanglitum arnivang labangso sai kedeng ma angton pen labangso amor nanglangdun nang. Labangke nelitum administrative staff lo, room lo. Nangli men ke? Neli men Dhananjay Rongpi. Lake nelitum MTS lo. Acha. Lapen alangli ke nelitum along lapuson contractual. Contractual. Right. Lapen lapu ke alangli ke Sushil Kumar Sinha. Right. Alangli ke nelitum Sushil Kumar Sinha, UDC. হয়। কেইবছৰ হ'ল আপোনাৰ ইয়াত? মই 1997ৰ পৰা আছোঁ। অ, তাৰমানে আফটাৰ এষ্টাব্লিছ হোৱাৰ পাছত এবছৰ পিছত আপুনি ইয়াত আহিছে। পিছত আহিছোঁ। কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ? ভালেই আছে, ভালেই লাগিছে, সেইকাৰণতে আছোঁ। অ, আৰু চাকৰিতো বেছি দিন নাই, মাত্ৰ 3 বছৰ আছে। 3 বছৰ আছে। ভাবিছোঁ ইয়াতে ৰিটায়াৰমেণ্ট ল'ম। অ। আৰু কি বুলি ক'ব, কি বুলি মেছেজ দিব সকলো কাৰ্বি আংলং ৰাইজক? ৰাইজৰ মেছেজ এইটো দিব খোজোঁ, মই ইমান দিন ইয়াতে আছোঁ, হয়। মই একো প্ৰব্লেম পোৱা নাই, নিজৰ ঘৰৰ নিচিনাই আছোঁ, হয়। সকলোৰ লগত মিলা প্ৰীতিভাৱে আছোঁ। হয়। ভৱিষ্যতে এনেকৈ মই থাকিব খোজোঁ। হয়। আপোনাৰ অৰিজিনেল ঘৰ? মোৰ দৰং ডিষ্ট্ৰিক্ট, মঙলদৈ। দৰং, অ, মঙলদৈ। মঙলদৈ। আপুনি ৰিটায়াৰমেণ্ট হোৱাৰ পিছত আপোনাৰ কি আৰু ফিউচাৰ প্লেনিংটো? ফিউচাৰ প্লেনিং, মই গুৱাহাটীত হেৰি কৰি আছোঁ। হয়। তাতেই মানে ছেটেলমেণ্ট হ'ম। হয়। আৰু আপোনাৰ জাৰ্ণিত, বিশেষকৈ ৰেডিঅ'ৰ লগত জড়িত আপোনাৰ জাৰ্ণিৰ সময়ত আপুনি কাক বিশেষকৈ আপোনাৰ অন্তৰৰ পৰা আপুনি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিব? মোৰ যিমান ছিনিয়ৰ আছে, হয়। ছিনিয়ৰ, সিহঁতকে মই আন্তৰিক শুভেচ্ছা দিব খুজিছোঁ। Okay. Thank you, sir. Sonak thaksi dolang. Dolang lapu ke Tomsing Bey. Oh. Alangli abang ke data entry operator lo. Kardom, ne. Nelitum la computer. Neli men Tomsing Bey. Oh. Mentu pilo nangli ta? Neli 2018 pensi kecheng le as a announcer. Okay. Seta neli dak data entry operator asai ta klempo. Oh. Data entry operator asai ke 2020 pensi chengdun. Oh, nangli kecheng abang announcer. Announcer kalang. Mane, ha, kosonsi nangli la radio along, studio arlo kelut pen ke-announce ma ilitum Karbi Anglong live kelang arat aphan parju-ik tha. Announcer mane, la neli keningje, kecheng ko alam ma. Oh. Hadak nelitum ke announcement lo pulote kechengsi ke arnivang ta edeng chunlo lake Akashvani Diphu. Oh, lapu ningje tha nangli. Ekdom, oh, studio along ateng ningje tha. Oh, to pori nang. Oh. Lake Akashvani Diphu. Oh. Nanglitum kadokave ta karjulong lake medium wave along pen meters 108.99.9 lapen FM band along pen megahertz 109 lapen 207.7. Oh, wow. Ingmi thurphrok an lo ya. Ade, si bori pon bom he. Oh. Ason son lapu. Sar si nangthan pon bomlo. Oh. Lapen kecharli ni ta bori pon bomsi lapu thek-un bom. Nangli hem ke original? Neli original ke Dokmoka seta daksi 2010 pen settle masi daksi pathirpin lo. Kosonlo, ning arong ma dak labangso asai. Jasemet nanglitum rat asai si klem, media ateng lo nanglitum ke. Athema arnivang si nanglitum la rat aphan si parju nangji pulote. Kosonlo nangli na experience ke? Experience to ke ekdom mepik lapen ning arongpik. Neli ke ladak pen ke ekdom o-elo pu-an lo neli ke. Daksi klemlo repo. Oh. Klem chu klem thek an ke. Oh. Kaprek kaprek asai ta bang, ne neli chiyokdun he. Oh. Long ta long ajak ke. Setame, langlo ining kangsam asai si nang mati. Oh, oh. Ining kangsam daksi ke neli kam klem ining sai keklem ining kangsam asi daksi klem repo. Sar atum ne bi-an ke. Oh. Sony asai choklem mati. Announcer lapu nithom phli long, lapen dak data entry operator abang ke lake, chiklo si long le. Te nanglitum announcer bang bang? Bang 27. Bang 27. Yes, oh. 27. Ante, oh, ladies, oh, yes. So-arlo atum? Bang 15 bak. Ladies, so-arlo bang 15 bak do. Oh, itum akhei detlo ba? Kadokave ta methang akhei lo. Oh. Dak Adungrai Karbi atum sai si. Oh, lo, lo. Choro parlo nangli kai ansose, rengdong rengdi, ansose phumen phulok achethe padinglo na. Choro parlo. Oh, ito. Lapu abang ke Baburam Timung. Baburam Timung. Oh. Abang ke karkok, karthek asai. Oh. Helper hai hai lo. Kedang. Oh. Kedo abang ke aningkan dolo. Aningkan lo ho radio kecheng pen lo. 1989 pen lo dak kevang. Dak pen. Oh, iya. Ahim kim helper lo. Oh. Aso pen lo non na. Oh. Te, oh, non anta? Non anta. Permanent? Ave lang. Ave lang. Contract basis la. Kosonlo nangli ning samlo ka? Ning samlo. Dak radio center lo dopo ke. Oh, apo, klemvet dam, klemvet dam, me-olo. Choro parlo nangli la-an ning chepaningding, rat ajoine nangli. Kalang. Choro parlo. Oh. Lahelo nelitum halaso along-e pu ason lo. Oi. Oh, la, oi, labang ke along-e nelitum apangni lo. Ladak Karbi, lapen Hindi, lapen English. Oh. P A Sangma si, la 1996 aningkan Thangthang niphai 4 arni si labangso a radio station e kangpu lo. Oh. Lapu lo. Oh. Lasi labangso kangpu along-e lo, dak amatsi pangni det. Oh. La, non ta lapu si. Super la. Right. Non ke itum studio le dam nang. Oh, lalo. Ladak pensi ase angton kadokave Karbi Anglong, nelitum a kenelo ho, biometric. Labang ke biometric. Nelitum a office apor abang ke kadokave staff atum an ke, permanent staff atum an abang ke ladak nelitum attendance si pinangkok la biometric hedi. Aadhaar base lake. Oh. La nelitum kepilo tangte Delhi lepo. Oh. Lasi anuttin ta pinangji. Lapen nelitum office kecheng ke adap porphai 9 ra minute 30 pen hu arni kangsam porphai 6 an. Labangso Lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum penang an atum biometric aputhak chini vangve. Athema office lutdamlo pute register along signature si aphrang ateng ke damdam. Si non abangke laso electronic device ta nanglelo, lapen lake online system pulote labangso aputhak Karbi Anglong Live kelang rat atum pachini. Laso ahormu abangke lake internet do nangji. Lapen aphrang ke nelitum SIM do, sita non SIM avedetlo, internet dolo. Lasi ahut pen ahut abangke ARJ lapuson ajat cheklang damte lapuson achok. Sita non abangke nelitum ke lake fingerprint. Fingerprint abang non nelitum along kedo abangke. Lasi ladak ke Aadhaar number anuttin amethang methang Aadhaar number hedi, kijusi number 8, number 8 chipipo. Anke nelitum ladak press po ho. Ladak pilo pulo tangte neli dak ladak pipo ho, neli number ateng pen chipipo. La neli number ateng chipilo tangte anke neli ladak press po. La press lo, la kolom a press lo pulo tangte la nanglepo. Neli kene nanglepo ho. Anke la nanglelo pulo tangte neli chipipo. Oh, acha, acha. La non neli mohor kadokave nanglelo laso abang. Anke neli la okay bipo. Lalo pulo tangte dampo. Lake nelitum achiklo an vangsi, komatsi office kedo kave ke la chiklo an vangsi laso print out po, computer along pen print out po, nelitum Delhi lo nangpo labangke. Hadak pensi bang action enpo. Lake modern attendance lo, aphrang ke ilitum ke ra officer lo lutlo pute register, office register doji. Ha register alongsi nangli, ko-an aporsi nangli office kevang ma, pen ko-an aporsi nangli office pen dam-ikji ma. Labangso aputhak nangtum in details tok nangji. Non abangke la biometric dokok ajoine, no, official atum aphan penang an kejoike asonsi thekponlong. Tangte ilitum la studio. Lake nelitum studio lo, lake studio entrance lo ho. La le nelitum. Nelitum Karbi Anglong Live pen sitame dak kevang chenglo pen nanglitum sitame nanglangdun-iklo. Kengom chethok prup. La room. Oh. La kechengsi abangke transmission booth pulo la abangke ho. Dak abangke transmission booth lo, dak abangke program kadokave kerot kapachetak adim lo dak abangke. Lasi transmission booth le, TV pu ta pu transmission booth la, dak le lutdamlo na. Oi, ta bhai na. Lake completely soundproof lo di? La soundproof lo la. Oh, abangke. Okay. Ai, ai. Lake dak vang-iklo hon neli pudam-ik. Okay, ma'am. Pu vang-ik na. Okay, nelitum dak lo ho. Lake announcer atum vanglo tangte adap ke porphai 5 ra minute 53 pen ke nelitum a-transmission kechenglo. Lasi announcer atum ladak jongheder sitame porphai 5 ra minute 30 lo tangte jongheder sitame nangle-et nangpo, nangle-et laso aphrang. Nangpo. Nangle-et nangpo, jat-et nangpo, anke dak kerotji an ke dak do lo, labangso alo dolo ho. Labangso alo ateng pensi dak apor koso apor kopisi kerot nangji ma, la kadokave dak do-et lo, laso ateng pensi latum rotpo. Oi, oi. Lasi la signature tune rotpo. Latum adaplo pulo tangte. Latum vangpo, latum latum nangrotpo ho. Non ko bang ilitum lang dam ha. Lake signature tune pulo. Labangso tune rotpo, la porphai 5 ra 53 chenglo pulo tangte. Kechoklo bonte laso signature tune rotpo. Lapen labangso a-signature tune ke lake vanpiklo. Aningkan dopiklo. Lasi ha Mumbai station alongsi inut Jihudi amonit, Jew amonit si labangso kabonda. Halaso lapen non anta labangso signature tune larlepin lang laso atengsi lason rotbomlang non anta. Laso signature tune pensi nelitum la minute 2 rot nangji la. Minute 2 ke minute, rotvek nangpo. Rotvek nangpo. Minute 2 rotdet jutdet ansi nangli anke announcer abang kardom chipipo. Radio karju atum an aphan kardom, arni kopi arni ma thanpo. Lapen apor abangke dak ta apor do-etlo pusi hadak digital clock do, analog clock do, laso ateng pen nangpo. Lapen laso aphrang abangke damde aphrang ke latum hu ladak signal do, hu la thak a-tube abang hadak tuli dunde. Hala thak a-tube aphrang ke halasonsi do, heno dak amatsi non son bikok, hadak ami ke-er doji. Acha. La ami erlo bonta announcer abang la ready dun-etpo ho, ingnipo. Dak chingnipo, dak chingnipo. Acha. Ke kopi pima program ro neng ke computer pupu ta dolo pusi. La kerotji labang microphone lo ho. Neli ladak lapu la me pakarpo, lata me pakarpo, lata me pakarpo, ansi laso atengsi la lam aningje, an abang ke live lo lake, radio lo. Oh. Recorded kali. Oh. La announcement ipi an abang ke live lo. Live si dampo, anke apor si langpo, ansi la neli ke berlo, kangthurlo, lake fader pulo, lake console pulo. La console berpo, la fader pipo, lasi lam ningjepo. La keroji ason an abang ke ladak si do-etlo. Dak nelitum dak si, oi. Lapu vanglo tangte chinipo ho. Camera abang dak pu vanglo tangte. Camera, oi. Ladak lo tangte, dak Karbi dampo, Karbi damlo ponte neli screen pathepo ho, ladak si do-etlo. Lun. Lun an abang dak si do-etlo, kopi alun ma, dak ke kangduk kardom alun do di, lun chethak do, dak hadi ho, lun barim do, lapen lun sampung do, lirmi alun pusi pulo, album alun do, lun thok pusi pulo, lapen patriotic song, det longri kachinghon alun do, lapen ako Karbi lamarjan do, Karbi lun barim haihui do. Lasi ladak lun an ke dak si do-etlo. Dei. Laso folder along si do, la folder tin dolo lapen dak ke osomar aprogram. Osomar aprogram dak children's program. Dak children's program afolder do-etlo, dak si program do-etlo, la folder tin lo. Koson number si nelitum dak schedule ma. Ladak a-number laso kipi ateng hedi ho. Laso ateng si nelitum la rotpo. Laso ateng si. La non si 50020 pulo tangte laso ateng si rotpo. Dei, la osomar atum aprogram hedi. Lasi ladak si program dolo, non Riso Nimso program, so-arlo atum aprogram, dei, education aprogram, literary program, agriculture katiki kanghoi aprogram, lapen ingki kapangreng hoi aprogram, dei, lapen name lahai aprogram, pipi ma dei. Lasonsi art and culture punon, kapathu punon, important dei, lapen pran mui aprogram, lapen kangnek ahanmi program, lamkan, lamjir, dei, tourism aputhak, farm and home, dei, dak si do-etlo program abang ke. Kopima program hedi, dak si do-etlo. Lapen la pen anpar sitame nelitum la a-code do, sitin si he. Lake Karbi anlo. Lapen dak Dimasa atum do, Dimasa alun ta nelitum rot rot Dimasa alun ta do. Lapen anparta Bodo atum alun ta do. Lake Boro atum alun abang ke arni kangsam porphai 4 ra minute 30 lo tangte lake Dimasa atum alun rotpo nelitum. Lun barim lapen lun kimi. Laso pen aphi abang ke Boro atum alun ta rotpo. Lapen Assamese atum alun ta do, lapen Hindi. Hindi pulo tangte ladak ke Hindi ke, Hindi bhajan do, Hindi lamarjan do, ghazal do, lapen Hindi film kali alun do, patriotic song do, dera chinghon alun hedi. Hindi alun ta lason. Lapen anpar sitame nelitum western music aprogram ta do. Dak ke English along si dolo, lake western music. Oh, la, paya. Lasi western music anangpo. Lasi computer abang ke la hini nelitum lata use me. Lapen hala ta use me. Lapen ako nelitum lapen anpar sitame commercial haihui do. Tangka kelongji aphan hedi commercial samukha hui ta dolang. Lahai abang ke commercial abang ke lahai di, lahai si dolo ho. Pipi ma nelitum pachetakji hedi. Nelitum methang Diphu aphan apromo ta do. La Diphu aphan sitame nelitum la station pen lun lam pu sita pachini aphan hedi rotpo. Lapen anpar sitame ladak kopine nelitum sponsor aprogram mukha ta do. Lapen ako monit atum aphan mohet neli nanglitum aphan pu di. Labang ke kopine lason spot hui kerot nangji ta do. Lapuson hedi. Lasi ladak si do-etlo kerot nangji abang ke. Lapen mohet ilitum news on air alam chethanlo. Nelitum lapuson si dak kosonsi klem nangji ma announcement thanponbom. Monit atum aphan thanponbom. Padamlo thekji aphan hedi. Lapusonsi klemponbom. Lalo. Lapen arnivang kerotji aphan ke laso schedule aprogram dolo. Lake pini lo, 28 lo ho, laso ateng si, laso program ke mo aju an. Dak angbong news ahui dolo. Di, dak Guwahati pen, lapen ladak ilitum Diphu pen kopipi ma news ke dak si do-etlo, laso ateng si la rot nangpo, announcer abang. Aning kehang aling rot tap longlelo. Labang ke, thangta rot longlelo, laso ateng si latum dam nangpo. Juno no lake chini, a-track, a-cut, a-CD code, kadokave do, koso apor hosi kosonsi rot nangji ma, non porphai 9 ra minute 30 apor ke Karbi lamarjan alun. Pulo tangte ladak do, dak CD code dolo ho, ne kanghon. Lasi laso alun ta rot nangpo latum chipu thekthe. Track number 1. Lapen ako isi abang wrong number, di. Lasi kelun atum abang ke Mongol Rongpi lapen Bari Rongpharpi. Track 1, Chonghongding Ne Nangphan. Lason alun ronangpo. Te la program schedule abang ke lake nangli ahin pensi. Oh, program schedule abang ke nelitum klempo, la koson a-program si koson arni ke ne nai ma, labang nelitum schedule ponpo. Halaso a-format dolo. Lake fixed point chart pu dolo. Laso fixed point chart abang ke lake nelitum ADG hedi, Additional Director General, lake North East Zone ke Guwahati si do. Nelitum la hedi, barla apor ahut nong ke ningkreng lo mati di. Ningkreng apor ahut ke thangthang phre chiklo si nelitum approve nangpo. Lasi Chiti chiklo ke nelitum a-schedule lo en nangpo. Bang hadak langpo. Nelitum kipi ateng pen chok ma chokche abang ke hatum office si ingsaipo. Approve detlo pote nanglopo, halaso ateng, fixed point chart ateng si nelitum la hadak pensi lason selam pon ke. Ale la national disaster ahut mate la president speech mate prime minister speech ahut si nangtum hala angsong pensi nangli. Laso speech nangtum labang. Oi, lason si non Mann Ki Baat di, Mann Ki Baat arni si helang, Bhomkuru arni, 26 arni. Labang ke chiklo ejon aphrang pensi la nangleji, nelitum aphan nangleji. Halaso ateng si nelitum schedule po halabang ke. Lapen nelitum announcement pipon bompo. Promo hui ta do, nelitum la Mann Ki Baat hedi, ladak Mann Ki Baat a-folder pu do ho. Ladak Mann Ki Baat a-folder do, lapen la Prime Minister amat hedi. La methang chethanji la promo. So promo ta daksi dolo ho. Promo ta lasonsi nelitum rato. Lake Mann Ki Baat lo. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। La. महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 28 मई सुबह 11 बजे मन की बात, आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। इसके अतिरिक्त आकाशवाणी और दूरदर्शन के यूट्यूब चैनल और प्रसार भारती के app news on air पर सजीव प्रसारण। Lasi laso promo ta hedi, lasonsi rot pon bompo nelitum, monit atum aphan hedi, pachiniji aphan hedi. Lasonsi klempo lapen ako, mo la porphai 11 arni abang ke la Mann Ki Baat lapen det de, kaprek arni non president pusitame lapusonsi hedi. Nelitum aphan instruction po, laso atengsi nelitum schedule po. Lason dak include ponpo. Koso apor si kerot nai ma. Halaso apor lo ponte strict pik. President pen Prime Minister ke. Nelitum la power hui ta interrupt redei aphan hedi, generator ta start nangji, lapen everything hedi, cable kadokave ta aphrang pen hedi check et jat etji. Sungpik asap ta miss longlelo. Jongsi program break pulo tangte nelitum jo action si ta longpo. Chethan jokpo. Lalo. Lasi amun alamthe ke hedi ho. Ladak ke program apadam adim lo. Dak pen lake damphit kali. Non nelitum arung kaprek damthu nang. Oi, ladak pen ke nelitum la program an rotpo lapen arlo la cable dolo, tar ari dolo. Anke hu control room. Control room pensi dak laso program an ke nangtum nangdengdunpo machine pen. Hadak pensi anke lapu damthuji. Non control room le damthu king. Oi, dak. Dak abang AC di? Oh, lake AC lo. AC. Kadokave centralized AC lo. Oh. Arum tin ta AC lo hedi. Oh. La-an ke dak nelitum na lake kene lo ho, transmission booth lo. Non nelitum kedamji abang ke control room. Acha. Control room na, non la hem ingpu nang ho. Oi. Anke nelitum dam na. Lake control room lo. Oh. Engineering, oh, lapen engineering head lo. Oh. Alangli men ke Amit Shah. Oh. Alangli engineering assistant. Alangli portfolio ke. Oh. আপোনাৰ নাম, good name? My name is Amit Shah. আপুনি কিমান দিন হ'ল ইয়াত মানে? मुझे यहाँ पे 8.5 साल हो गया। 8.5 साल हो गया? जी। वैसे आप कहाँ के रहने वाले हैं? मैं नागपुर, महाराष्ट्र। इतना दूर से? वैसे जी। यहाँ कैसे पहुँच गए आप लोग? All India level पे एग्ज़ाम हुआ था, फिर रैंकिंग वाइज के हिसाब से फिर जोन सिलेक्ट हुआ था, देन मुझे यहाँ पोस्टिंग हुई थी। तो जब आपका ये पोस्टिंग हुआ तो घर वाले क्या सोच के आपको यहाँ भेजा होगा? हाँ, मतलब पहले तो यही देखे थे कि मतलब कि कहाँ दीफू कैसा है, यहाँ मतलब कैसा होगा। अच्छा। और थोड़ा टेंशन हो गया था। अच्छा। लेकिन जब फिर यहाँ मतलब आए हम लोग और देखे कि अरे यहाँ तो सब चीज़ मतलब नॉर्मली है, यहाँ बहुत हिंदी साइडर मतलब लोग हैं। अच्छा, हाँ। तो फिर जाके ठीक ही था सब। तो आपका 8 सालों में आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, स्पेशली यहाँ पे? और सर के साथ अनुभव कैसा रहा? हाँ, सर पहले गुवाहाटी थे, आकाशवाणी गुवाहाटी। Then sir जब यहाँ आए तो सर से बहुत कुछ सीखने को मिला। हाँ। क्योंकि मैं तो इतना कैपिटल्स, मतलब स्टेशंस नहीं घुमा ना। अच्छा। लेकिन सर तो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस पर्सन है, तो उनसे बहुत कुछ सीखने को मिला कि कैसा, मतलब सर ने बताया। तो यहाँ का सुविधा आपके लिए को, मतलब यहाँ रहने का और यहाँ आप हाउस रेंट में रह रहे हैं या कोई क्वार्टर है यहाँ पे? यहाँ मैं तो स्टाफ क्वार्टर में रह रहा हूँ। हाँ, स्टाफ क्वार्टर में। जी। तो महीना में कितना, मतलब ये स्टाफ क्वार्टर में रहने से महीना में कितना देना पड़ता है, मतलब जैसे कि करंट बिल हो चाहे ऑलमोस्ट 4500 जैसा इतना जाता है, 4500 के आसपास। तो आपका सैलरी से ही जाता होगा? जी हाँ, सैलरी से ही होता है। अच्छा, ये सैलरी मतलब सेंट्रल से आता है ना क्या? हाँ, गवर्नमेंट से? Government, central. अच्छा, तो मतलब आपका तो ये फिक्स है, मतलब परमानेंट सर्विस है? जी। ओके, तो हमारे चैनल के माध्यम से आप कार्बी जनजाति लोगों के लिए आपके माध्यम से, मतलब आपकी आवाज़ से आपके क्या कहना चाहेंगे? मैं तो यही कहना चाह रहा हूँ कि मतलब हम लोग तो बहुत मेहनत करते हैं यहाँ पे, और sir programme side से भी बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स बजा रहे हैं, तो लोगों को और यूथ को सुनना चाहिए और हमें फीडबैक के रूप में मतलब बताना चाहिए कि और मतलब हम लोग कैसा अच्छा कर सके, यही। Okay, thank you so much for the future. Okay, thank you. To nangli thanun na? Okay, control room lo. Amit ke alangli ke head of engineering lo alangli ke. Acha. Lapen ako mohet ke nangli alangli nangchethan-etlo. Lasi lake control room lo, netum ladak console lo, ladak kimi lo. Acha. Lake hadak kerot ason an ke arlo tar dolo. Anke ladak vangpo, dak pensi anke nelitum lapusonsi transmitting kene dampo haladak. Oh. Hala abangke nelitum a machine lang. A machine lo labangke hedi. Oh. Labangke nelitum a radio ta rot kong. Radio rot kong lo. Oh. Labangke nelitum a FM akimi lo labangke ho. Oh. Dak le patur te choklo. Akashvani. Lake oi, 106.9. Oh. Lake 100 watt lo lata. Lapen ko isi dolang lake 102.7. Lata 100 watt lo. Lasi non la hini ta program isivet program la non kelun kong labangso si dambomlo. Oh, oh. Ladak si dambomlo. Lasi ladak pensi hedi. Anke ha kene along dampo. Antenna along. Antenna along hedi. Haladak abangke ansi la radio along hedi halaso wave along dampo. La 102.7 megahertz along laso program dampo. Anke hala 106.9 megahertz along laso program nang dampo. Non ke lake Mumbai a program si pibom. Acha, acha. Ansi halaso a frequency hedi ho. Oh. Ladak anke, ladak la tevar dunlo tangte arjulongpo anke. Oh. Lake non laso la arjulongbomlo la. Oh. Transistor lo. Lake FM lo hedi, labang nelitum lake set up apot labangke hedi. Oh. Lasi la main a transmitter ke lapen lalo la hini. Oh, labang abang abang lo. Labang abang lo, la kimi abang lo. La FM abang. Chu la Jangmi niphai 28 arni Prime Minister kangpu ahut kangpudun abang lo labang kimi lo. Oh. Labangke. Labang laso lake ningkan hini kethom aphrang abang lo labangke. Te la alu ke la ketokdun ke lake? Lahai ke a frequency lo. Nelitum kopisi hedi Delhi pen program evangji ma. Oh, acha, acha. Oh, laso frequency lo. Laso frequency abangke lake Delhi pen news ahui kevang dodo mati di. Mumbai pen sitame kevang dodo. Lasi la frequency la pabon kai lo. Labang RN1D ko-an ma, RN1 ko-an ma, di. La channel ko-an si vangji ma. Lake nelitum laso ateng pensi mo haladak remote control do. Laso pensi pu pachimili dunpo anke long-onpo. Laso pro anke nelitum relay thupo. Ansi anke radio arjulongpo. Sita laso ahormu ke dak male arjulong pirphe. Non dak Mumbai pen denglong mati di, satellite do mati di. Non itum angtan dam nang labangso anke chinipo. Ladak pensi la wire do di. Laso cable alongsi laso tomon padunji la. Laso aphan abangke lalo. La dunthupo. Laso aphan abangke la dak dunpo. Okay, okay. Ansi hula te antenna do. Hadak pensi ke tomon along dunpo ansi itum arjulongji. Oh. Lalo. Lake control room lo labang. Acha, acha. Lapensi everything. Non abang ilitum la. Laso radio ka ase hedi karjulong aphan lake transmitter chot mati di. Haladak cable along le antenna along le damchona. Okay. Di. Lalo ladak abangke control room lo, ladak radio center along control room ke kosonsi alanglitum monitor ma, FM pen chenglok, la abarim a-machine pen chenglok, alanglitum kosonsi ke-control ma, alanglitum engineer dolo, engineer si 24/7 lo, alanglitum ke on duty kaita chelang unver nangji, lasi alanglitum aphan si choro re un-e an kachepaduk ilitum Karbi Anglong arat aphan, jasemet radio center ahin pen, lasi angton pen a-video ako puthot ilitum langpon lo na. Oh. Oh, lapu ke hong. Pu pen ke hong dam melo. Itu. Lake ante laso pi aphansi la Doctor Ambedkar kali. Lake Ambedkar ke lake nelitum aningkanvang ta hedi. La Chiti niphai 14 arni abang ke la Ambedkar Jayanti do. Lasi halaso Jayanti ahut ke nelitum la atheke lake ilitum pudam la constitution itum aphan nangke-draft pi abang lo jat lo. Lasi aningkanvang ta nelitum a-station ta det adang pi along katalon ason athaksi nelitum ta talon dun. Lasi labangso amohor abang ke ladak abikok. Lalo lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang arat mane. Doctor Ambedkar ke ilitum constitutional. Constitution labangso aron atang Bharat adet along ilitum ke democratic country. Sitame laso aron atang ilitum non ason son Sixth Schedule pu ason, labangso ajakong pu non, article ta ho pipine ason do-an lahai ketok angton pen ketok kepaklang abangphu lo. Lasi alangli amohor ke daksi dolo radio center lo. Pen alangli amahang kethek ahut ne kethi ahut. Lake alangli kene la amahang kethek. Oh, amahang kethek arni abang ke dak talon ponver. Lasi alanglitum ladak bhajan pine ta rot ponpo. Lasi itum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan kaike ta tribute pajir-iklo, ta tangte. Hala abang ke 100 ra tokbor ra sirkep abang hala ke. Laso la kimi abang lo di. Oh. Lapen ako la abang ke 102 ra tokbor ra throksi abang lo, labangso antenna abang lo. Oh, lasi acha, hala dak pen mo ilitum machine pen theklonglo di transmitter pen. Anke la, laso ahormu abang ke la cable lo labang ke. Oh. Laso hedi. RF ke cable lo labangso, cable jongsi ave pulo tangte ilitum arjulonglelo. Oh. Halaso alongsi lapu tomon padunpo ho. Anke padunpo anke hala ke Dayapul pusi pulo. Hu langsong abang ke hala akro asum phrak som phrak hedi. Oh. Hala Dayapul pulo. Anke halaso Dayapul pen pu camera pen pu pachini tame, ephong tuli tame. Oh, mo tuli hala, tame. Laso Dayapul hedi, laso Dayapul alongsi la tomon padunpo. Oh. Tomon along hedi. Ansi ilitum la arjulongpo. Lapen labang ke akimi lo, labang ke 100 ra tokbor ra sirkep abang lo, labang ke la chula Jangmi niphai 28 arni kangpu ahut. FM abang lo. Laso FM akimi abang lo. Okay. La ban abang lo. Oh. La kimi abang lo. Oh. Lasi ladak ta hu la Dayapul pulo hini do. Hala angsong hedi. Acha. Hala angsong Dayapul do. Lasi labangso Dayapul si ilitum hedi. Oh. Laso alongsi tomon padunpo anke ilitum arjulongpo la. Oh, te labang ke. Labang ke nelitum non hedi, non ke ilitum mo radio karjulong ke, oi, lake Mumbai pen hedi. Oh. Mumbai pensi ilitum la labangso satellite pen hedi. Oh. Satellite akerap pensi ilitum program arjulongpo. Oh. Jongsi satellite pen pi pulo tangte labang ke mo ilitum hadak frequency theklonglo mati di. Acha, acha, acha. Lasi halaso a-band ko-an pensi vangji ma jaji ma, labangso ateng pensi dengdunpo. Acha, laphan pilo puji ke? Satellite lake satellite lo. Satellite. Satellite lo hedi. La antenna lo main abang ke lasi ladak pensi lasi hala ISRO atum le satellite lo mati di. Oh. Non ke non lason son a-satellite puji lo ji lasi communication satellite pulo hedi. Oh. Communication satellite pensi, hadak pensi ilitum ladak ingsi unpo. Bang halatum upload po, nelitum abang ke download dunpo. Oh. Ansi ladak vanthupo anke hala dak damthupo lason dak. Oh. Ansi dak relay thupo lapuson si. Oh, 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 oh. Non Delhi pen a-news pen sitame laso kerap pen lo kedeng nangji ke. Oh. Bang hala dak upload po, nelitum ke download dunpo, anke ladak console along vanthupo, ansi la relay thupo, anke la ko pachetak thupo, lapuson si. Lasi laso antenna thepo jongsi ave pulo tangte, nelitum thangta klemlo. Non Delhi pen, lapen Mumbai lo, Delhi, Mumbai pen news anke Delhi pensi vanglo. Lapen non la Vividh Bharati program anke Mumbai pensi vanglo. Mumbai pensi pachetaklo. Lasi news birta an abang ke, isi abang ke, anchalik lo, regional lo, labang ke ilitum ke dak Guwahati pen lo. Lapen main a-national news an abang ke Delhi pen lo. Delhi pen a-news si ilitum la dengdunpo laso antenna pen. La dengdunpo la, anke la cable pen hedi, la cable dolo damthupo, control room damthupo, hala dak pensi anke machine pen dengdun thusi hedi, anke la relay thupo la antenna laso dipole pen. Hedi, lasi, laso ahormu abang ke kenangsot lo. Lake station tin along ta dolo. La leve te chokche lo. Oh, la. Lason lo. La, la, la itha. Lake ilitum ke Anu dengthepo puta pu. Ilitum Karbi atum ke lahelo, lake ilitum satellite lo. Ilitum le la TV, ilitum le TV le kelang lang hem TV le aphrang Doordarshan a-program saide. Laso satellite pensi alanglitum ingsipdunpo, ansi ilitum along antenna hem aphrang ilitum antenna ta chek apum pen pading pame ko-an ma kepangtui, ko-an ma kepangtui la-anlo a-frequency ta endun unji, nepdun unpo, lasonsi ilitum langdun. Sami nonke labangso ahormu abang vangbom, nonke mobile lo, non abangke network si nangle thulo. Sitame network le do pusitame laso ahormu pensi ilitum angton pen. Ha satellite angsong ilitum le la aju le chiklo longso ta ingjar ponpo jo ho, pupu asarpimar atum le hang-un jo ti. O laso chiklo longso ke dambom pu, hala ke chiklo longso kalilo. Jirlo apor ba ajo apor ilitum lapu milur ason karmorpo, dambom titi angsong he. Hala ke satellite lo. Lapen angbong alom le la ekdom kene nangnak, rocket nangnak a-satellite ta angsong, la Elon Musk ne pine alangli sitame bonda ponlo, laso satellite sitame. Halahai ahormu ke ilitum dak pirthe along kopipi a-program kedo ma, kopipi a-device angton pen ahormu abang halasi pangsipo, halasi ako nanglo thupo ladak, ladak pensi anke ilitum ahem, ahem, ahem asitin a-program, asitin a-knowledge, message punon, non WhatsApp message punon, non pu parlam radio frequency punon, TV punon, lun lam temo, lam arjan kelang punon, ilitum la mobile along sitame langpon longlo. Tangte labangso ahem abangke lake kopi abang lo? Labangso ahem abangke isi abangke lake lang lo, nelitum la staff atum a-quarter hedi. Nelitum abangke la Greater Water Supply laso along pensi nelitum aphan lang nangpipi. Lake lang kapangpen aphan lo lapen lake DG. Ya, lake diesel generator lo hedi. La hini do nelitum. Oh, DG do lo. Lasi dak ke current dampik apotsi hedi. Current dampik apotsi nelitum lake power ke interrupt no. Lasi current damlo pulo tangte nelitum backup, battery backup do. Laso battery backup ke lake power ke damlo tangte halasi backup pipo, minute kep krep ho aphan abangke backup pipo. Laso adak adi ke nelitum vangsi la generator lo. Oi. Jongsi la hini do pachelarpo. Jongsi hala ghonta isi pulo tangte hala ghonta isi lapuson lo pachelarpo, la hini lo. Paklang tha? Oi, oi, lasi la generator paklang tha. La generator hini abangke nelitum la hini do nangkok. Oh. Lalo lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang. La alanglitum ke labangke lang facilities lo alanglitum. Ladak ko-an 1000 liter ne alanglitum dolo, ladak chinglu chingthi pen chenglok, ladak gardening mir alang kechor pen chenglok, angton pen ladak pensi lang enlo. Lapen alanglitum dak machine sitame dolo, generator, non hako generator kalilo, non DG pulo di laphan abangke. La DG mane arki ta pollution ta kom-o, sitame arki ta bihek lapen ladak ajangthu kecho ta aphrang pen langdamlo pute non abangke komchet. Sitame lalo alanglitum jongsi dak abangke current dampik apot 24 hours, 24/7 si dak abangke kaike mata current kedo nangji facilities athema interrupt longle mate, mane kephan kebeng avedet nangji. Lasi alanglitum la machine sitame hini kaike mata ready lo, machine ta kaita mever nangpo. Kehenolo pote isi kesik sakpo, lasi lahai sitame alanglitum ko-an one de sorkar pen kaike mata alert rat aphan kepachiniji aphansi labangso radio center along ason ason alanglitum facilities dak pipon. Tate ako kaprek. Labangke aban, lake aban nailo, Akashvani Diphu labangso radio center along lahelo, labangso antenna helo, aban nailo, labangso antenna ke la rocket nang nanglo, la hasut kevan cheng nangbicheng antenna. Nangbicheng hulo labangke. Oh. Athe labangso station ke lake medium wave station kecheng non ta kalang lang. Sitame nonke upgrade thulo hedi. Lasi la non medium wave pen non abangke FM van thulo. Oh. Athe la medium wave abangke monit atum radio wave pulo tangte arjulongledetji. Non ta kedo kedo lang he, non ta wave pu dam un-e he. Lasi labangke antenna lo labangke. Antenna lo, medium wave antenna lo. Labangso along ke la Rongmirdan anglong, Rongmirdan anglong. Rongmirdan pulo, laso anglong ke phuchong lo labangke ho. Oh, lapu abangke, oh, lapu abangke ho thepai lo. Lasi phuchong alongsi kebi lo dak abangke. Oh. Lasi laso ajakong abangke medium wave abangke 1 kilowatt. Oh. Lapen hala FM atum abangke non ako abang ilitum aphan ajakong nangpi ke 100 watt. Oh. Lasi mo nangpabat pon bomji la ta he di. Oh. Nangpabat pon bomji labang ta. Non kecheng ako ke mo next a planning hura abangke hoitu bang kilowatt 5 tahai, kilowatt 6 tahai nangpabat pon bompo. Sitame nonke la hini ta 100 watt lo. La, la. Oh. Non aphrang arve li-o mati, lasi non arve nangpali le aphan ke lasonsi selam den. Oh, lasonsi selam thu dam. La, okay. A building abang ke ha, ke lasonsi, infrastructure abang ke nangli ma? Kalang lo, ha aphrang pen ta lason lo, room abang ke. Aphrang pen ta lason lo. Labang ke non itum itum ke aphuchong lo, la-an ke office complex lo. La-an abang ke ha. Lapu abang netum canteen lo, jat lo. Lapu ana, room abang ke. Pu-an le dam ta chok hodi. La-an abang ke netum lo. Quarter dam gate lo, hula main gate lo. Non nelitum abang ke, dak apot ta kaselam hek-et, lasi dak abang ke multi-purpose studio. La multi-purpose studio pu abang ke dak ke recording tame, editing tame, lapen ladak broadcast tame. Jongsi netum la mo pen la transmission pu jongsi hingno pulo tangte hedi, ladak pen ta transmission among padam. Ladak abang ke non si isi alam lo, artist atum aphan. Artist atum aphan. Dak abang ke nelitum lun kelun atum aphan, di. Lapen anpar sitame lam chihu chiput punon, lamjai punon. Non lason son drum. Oh, hirjir punon, drama. Lamkan punon. Ajat tame ladak recording adim lo. Lasi ladak le ilitum luta mana. Te artist atum ilitum Karbi Anglong along ke kethe keding atum, mate kethe kere atum aphan ilitum cha ta chopha pen. Alanglitum aphan konatsi recording ma. Lun barim punon, kan barim punon, lam, angton pen. Ladak si do-iklo, tangte vangnon. Ko. Pulo ma ho? Oh. Infrastructure Guwahati ateng lo bo? Guwahati ateng lo. Labang ke hadak ke lason carpet ave he, carpet ke angbong si bichot. Lasi ladak lo multi-purpose studio abang ke. Dak ke, non lun lunji pusita vangpo, netum microphone adjust po, microphone do ko-an ma ke nangji hedi. Netum microphone adjust po, non abang ke lake, lamjir, hirjir, pine chihu chiput pu aphan te ladak table bipo. Lasi la artist atum pangnipo, netum klempo labang ke. Lapuson. Haladak pen abang ke studio? Haladak abang ke netum nang record dunpo. Hadak abang ke console, record. Console lo dolo. Pamu adim lo ke di? Oi, oi, halaso console pensi nelitum hedi, dak nang record dunpo. Ase pusitame, jat pusitame langpo. Pamu ilitum lut, oi, cheng. Lut le lang itum, lut dam nang. Oi, oi. Lasi ladak kosonsi guitar armung dak ko-an pathe nangji, pabi nangji ma. Hadak pensi control. Oh, haladak pensi nang control dunpo la microphone ateng hedi. Microphone 1 ke lason kelun atum lo, microphone 2 ke lason lo pusitame hedi. Lason selampo. Nangli pamu hala light, kepakar pu ke lalo bo, la on air. Lalo on air pu lason dopo. La ake-er kar. Lasi ake-er kar pu. Mo netum recording lo pon hedi. Labang kar. La ke ake-er ta kar angpo, latum chinipo. Anga apor abang ke la apor langpo hedi. Ko-an minute ma chelang un melo dak sitame. Lake digital clock si ke. Sitame hala netum hala ko console mo pilo ponte fader ingdoilo pu tangte la on air pu abang nangklangpo. Ami ake-er, er hangpo. Lalo mate rak dak ke recording bomlo, kali nangte program dam bomlo. Lalo lasi la, lahai ke soundproof lo. Soundproof lo. Ilitum hala angtan pen hong le mame hangjo, chiru hangjo, kekan hangjo ta dak arlo ke nanglut un-elo. Lapen ladak alam keningje arule ase the pusitame angtan ke chonchelo, lake soundproof lo. Laso soundproof facilities si dak abang dolo. Thengpi pen sitame alanglitum, son son ne alanglitum engineer atum abang selamlo. Lapen ladak abang microphone, sitin microphone pipo si binangkok abang ke lalo. Artist atum jongsi do-o, non son son Rongpharpi Rongbe drama, lamkan pulote ke dak ke artist do-o nangji, mame ke so-arlo dopo, mame ke sarpi ase dopo, mame ke kong-er ase dopo pulote asitin along ta anuttin ta microphone pu chibi ponreppo. Chibi ponreppo ke nangli drama ateng lo. Muthe ladak abang ke nangli amohor abang klangklelo, ase abang paklang nang. Non son son parok recho. Parok recho kangneng neng. Pusitame dak pensi nangli ase angton pale nangpo. Hala drama along sonthot, film acting along sonthot si nangli se pen sitame rat aphan paklang nangpo. Non lahelo. Lasi la sitin aphan ta microphone dolo. Lapen ladak abang ke multi studio pu tangdetlo apot, ladak abang ke artist atum aphan an ke dak abang lo, lapen hapu abang ke control room. Multipurpose studio pulo, halaso sound box ibi abang ke, mo jongsi ni, monitor. Monitor aphan lo, lake jongsi ni, sound. Ni se charge tekangji pulo se lo tangte netum console pen hedi. Haladak output pipo, latum aphan pacharge po. Alun pusitame, alam sitame. Kali dak arjuje, pu hadak si nang arjuji pusitame hadak ta dolo. Dak tangte hadak le lang dam ina. Oi. Lang chin. Baik na? Ladak abang ke nelitum Kopulo ma ho, recording adim lo, multi-purpose studio. Labang ke mo ilitum kedam adim abang ke la haladak ke artist atum kapangni kapalunji adim lo. Ladak abang ke ka-record dunji adim lo. Ladak abang ke lasi MP studio pu nelitum kethe hadi, multi-purpose studio. Lake dak transmission tame, lapen ladak recording tame, lapen dak editing tame, lapen program upload. Nelitum lapuson lo program ka-upload det ke daksi program upload po. Daksi program upload po, neli ho laso studio along abang ke hadak ke upload dam nangnelo. Hadak abang ke a-code pipo, neli a-code pilo pulo tangte hedi la arlo an ke LAN do-etlo. Connected. La connected dolo, la arlo tar dolo. Lasi ladak kopima kethap ke neli hadak a-code pilo tangte hedi. Haso ahormu kethap ahormu hadak ta nangklangpo. Nangcheklangpo. Nang reflect po. Anke nelitum kerotji ahormu anta rotpo. Lasi dak computer hini do, dak pen tame recording dun melo. Lapen editing ta melo program non neli dak itum lamjir, non kachethan alamjir. Jongsi neli editing ji chokche aning than-eji pulo tangte dak vanpo nelitum la hedi. La Wavelab si enbom nelitum he. Cubase pini huta do hedi. Lapen Nuendo pini huta do sitame nelitum la latest Wavelab. Halabangso Wavelab a software pensi nelitum la editing bom. Editing bom, than bom lapuson si klem. Amo la tanglo pulo tangte nelitum labangso program hedi arjuthulang. Chokche dolang ma. Di. Athe mo chokche dolo tangte bang esorsa meme ke, ipu meme ke di. Lasi la editing et jat elo bo ponte anke nelitum choklo bo pulo tangte schedule po. Anke mo ilitum kapeklang program hadak ta reflect po ansi rotpo nelitum. Apor arni pathikpo. Lasi, bisi nangpaklang dun. Ladak pen ke la engineer ba alangli dak operator ingnipo, ladak pen dak athema glass saidi bina apot laso si hapu lelelo, hapu as chingki-o seta pu nanglelelo. Lasi lapu pu chingkiji pute la microphone dolo, dak pensi ilitum hala Ronghang sangho abang ase avedet nangna, dak pensi bang ningje dunpo. O Ronghang sangho nangli hala ase bang chelai tha, microphone chelai tha pulote pen program start non pulote dak pensi alangli ningjepo. Program start non komarli po, start non ma pute one, two, three, okay pute dak pen bang lahai pini bang ason amung dak computer pen pipi ma bang klem dunpo. Laso ateng pen dak pensi chingki voipo. Pen halaso ase bang angton pen dak alanglitum pini lason enpo, headphone enpo, anke ladak pensi angton pen ase sitame ke dak record dunpo. Joike ke kali sitame cherok tok nangji, professional vek nangji, nangli athema rat asai klemji, athema government instruction ateng pensi nangli klem nangji, lapen ladak ke professional pik nangji, nangli horjun pamesi dak studio vangji puke lake kertanglo. Athema lake aron atang criteria, aron atang do, laso aron atang ateng pensi nangli professional vek nangji, klemvet damvet, otvet nangji. Anke lahai ahormu pen ke nangli chelem ta chelem no. Lasi lahailo studio pu ahormu ke ilitum Karbi akhei atum ke penang an ove kimi atum abang ke jui-idet titi. Lasi laso ahormu abang avedet nangji, ilitum jat asai le ot pusitame otvet nangji, professional ateng ilitum bang akhei ateng ilitum charli pon nangji. Lasi ilitum dak radio center along ke labangso isi a-message lo ilitum Karbi akhei aphan sitame ilitum ko-an lone jo apor ateng pensi apor ta dak ke chinghon piklo. La-an a-minute lo pute la-an a-program padunvek nangpo, la-an a-minute lo pute la-an a-program otdunvek nangpo, padamvek nangpo. La-an pin ladak la-an ke cherok tok 24/7 lo ladak. Lasi ilitum sitame dak Karbi Anglong Live pen dak nanghumri pen alanglitum PPC alanglitum labangso ajai mek kedeng pon ma, narsuni PPC alanglitum kerot pon ma, kosonsi ke-operate ma, staff bang ko-an ma chenglok, alanglitum radio center kosonsi keparengteng ma, angton pen alam ilitum chini ponlo. Tangte ilitum puthot PPC dolang ma. Dolang. Lapen anparta lalo, laso microphone pen abang ke hapu pen ta chingki me. Lapen dak neli nuvet puson te neli methang si neli che-recording-ji pute, neli lapen ta recording me. Oh, acha. Lapen hatum console pen chingki pute lapen ta chingki me, lapen ako hadak halahai a-switch a-button do. Hadak ber pen sitame hadak chingki me halatum pen. Halaso console pen ta. Lapen anparta la recording an abang ke nelitum lasonsi recording a-register do, la studio tin hedi. Studio utilization pulo. Oh, acha. Lasi ladak nelitum la kopi arni si kopi a-program si recording ma, editing ma. Ko-an a-ghonta nang ma halaso program editing aphan. Nelitum lahai ta a-hisap lakha nang-et. Athe laso ahormu abang ke hu Delhi pen nanghangdet. Nangtum Kopisi klemlo, studio kopilo klem. Dei, lasi lahai ke nelitum lasonsi tok nang, la pini ke 28 lo ho program loading and editing. Laso ahormu hedi, lasi software, ladak ko-an ghonta ma to dak porphai kep ra minit thomkep pensi chenglo. Amo ko-an ma kapejut latum hedi. Ma tokpo signature chipipo. Dak ghonta hini ke thom phli pusitame ko-an ghonta ma kenang hedi. Dak tokpo lake studio, laso studio utilization lo. Ne laso studio ko-an ma ne kacheparideng, ko-an ghonta ma. Kopi aphansi ne pacheredeng ma. Lun aphan ma, mate editing aphan ma, mate software uploading aphan ma. Netum ladaksi reflect nang-etlo lake, la studio, MP studio utilization register pulo. Oh, laso itum klem nangkok. La, la anpin jo. Ining hangling lapu nang recording longle. Laso register ateng pensi. Dan itum la tok nang-etpo lake. La ningkan isi isi aphan do hedi. Arkoi achiklo pen ha Matijong achiklo an. Laso aphan ke itum ladaksi tok-etlo. La non ilitum pusitame tokpo, dei. Halason aphan pusitame tokpo, lapuson lo. Laso dak a-record lo. Kopi arnisi koson arnisi ne kopi mati recording ho pusitame dana chelang ta longpo. Lapen itum hala hard soft copy along sita longpo, lason lo. Lasi lake studio koson ma netum kacheparideng, mate studio utilization register lo labang ke. Te kaprek dothu lang. Kaprek ke la anchot lo. Tangte ilitum labangso ajai mek pajutji aphrang aphrang netum Karbi Anglong Live pen alangli ilitum kachinghon nei, ning chethenei, ilitum akehai Jonis Rongphar alangli 1996 pen kachepaduk non penang an abang ke 2023 aningkan anlo. Pen chiklo jonni aphi ke alangli sitame ajat pansi po. Athema ladak ke discipline nangpik, timetable ateng pen pangri pangdon nangpik, ladak ke apor chipi nangpik, lapen la-an aningkan alangli apor kechipi ke la-an discipline angbong ke dovet, thakvet, chovet, damvet. La-an apor kechipi alangli akai along sitame penang an army along thekpon long, mate ilitum air force along thekpon long, navy along thekpon long, sitame dak radio center along sitame alangli ta inut lo. Lapen non abang ke non chiklo jonni aphi te alangli ta rong rum jui dam melo. Nahok sitame ingjar melo, office pen ke phone ke nanglele lo. Lasi alangli retirement life abang ke ansose rengdok rengni choklem me dam me alangli ke, alangli la-an ilitum Karbi Anglong arat aphan alangli radio center pen la-an nangchepadukdun thek apot alangli la-an 28 years journey aputhak nelitum salute pajirlo pen alangliphan pini labangso ethe theni jasemet radio center aputhak nangli nang, an apor nangchipidun pen la-an keduk kelak pen nangli lamthe nangjaidun thek apot nangliphan suri suri kardom pajirlo pen pajutji aphrang nangli lamthe isi Karbi Anglong arat aphan pilo hirjume piji pi message. La-an aningkan lo, ning Akashvani aphrang ke All India Radio Diphu pulo. Non abang ke Akashvani Diphu pulo. Labangso a radio station ke non ke ningkan 27 sose lo. Kengkam chejorbom. La-an arta setame lake nelitum det puke pareng thekthe lake. Lasi rat atum nangchetudunde lapen rat atum jongsi nang-arjudunde pulo tangte nelitum setame jakong horang, jakong horang achelong ke rat lo. Lasi rat ahormu lo, lapen rat atum nangchetudun, lun lam kethek atum, lapen ako chotiki chongdat atum, lapen kaprek kaprek asai kachoklem atum. Alanglitum nelitum kachopha ateng pen vangsi lun pusitame, lam pusitame, hirjir pusitame, chihu chiput pusitame, katiki kanghoi aputhak pusitame, prekjek prekjek dei. Lason asai choklem ta vangsi rat atum aphan parjulonglo, lapen penang atum rat atum sitame ali longlo pusonsi nelitum kroilo. Lapen ansose labangso radio jongsi rengnanglang pulo tangte ilitum kethek kere atum dei. Ajat ahin tame kapathu ahin punon, lapen parsitame chongdat chotelo ahin punon, vo kapangreng punon, lang-ok kapangreng punon, bi kapangreng punon, phak kapangreng punon, dopik asai. Robor katiki ahin punon, asa, ason son do. Lasi lahai ahin nanglitum keklem achepaduk apot dak radio along vanglo pulo tangte, dak lam ahui nangthaplo pulo tangte, monit atum ta arjulongpo, lapen latum ta cheroktok pen dopo, lapen latum ta ali longpo. Lapen itum ali long raprappo. Ai, ai, lasi neli rat atum aphan sitame la-an aningkan Guwahati kedo ahut pen non an nangcherapdunbom bata rat atum aphan ta choro parpiklo, lapuson nangcherapdun apot. Lapen lake ilitum a-station rapraplo. Lapen ilitum dak ke thangta phere nangne kosonsi kedamji ma, nelitum along vanglo tangte choklo. Koson a-program si pi ma, ne lun si ketha pi ma, ne lam si ketha pi ma, koson alam ma, lun barim ma, lam barim ma, tomo ma, tomo hancha ma, ajat ma hirjir ma, kopi ma kethapji. Kapathu ahin atum punon, katiki kanghoi atum punon, agriculture atum punon, itum ke emethang amoi arbung ke katiki kanghoi helo, lata isi lo. Lasi itum e chuti kidet arat atum apot la kopi asai ma nangli ke prekjek choklemlo pulo tangte, lapusonsi dak ale longpo. Monit atum ta chini longpo. Lasi nanglitum pini dak itum Akashvani Diphu station along vang pen nanglitum nelitum aphan ta apor nangchipilo vang pen. Lapen itum apor chipi rapraplo. Nanglitum kevang kechengsi channel tahai pupon nanglitum ahin pen kevang. Lason kevang thek apot ta kerupilo lapen nanglitum so media pen nanglitum la Karbi Anglong Live ni. Ai, Karbi Anglong Live pen nanglitum labangso jaimek paklang theklo tangte ansose Akashvani Diphu alam jai aputhak sitame ansose chini thekpo pusonsi neli ta kroilo. Lasi nanglitum banghini nangchepaduk apot ta nanglitum aphan ta suri suri kardom pajirlo lapen kurvangthu kardom ta pajirlo. Oi ta. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan, ilitum Akashvani ahin pen le kardom chipi rap painap na. Kardom.